когда у нас. Өлөөҥҥө кэнники сылларга социальнай объектэри, олорор дьиэлэри тутуу тэтимнээхтик ыытыллар. Бу күннэргэ оройуон киинигэр тулаайах төрөппүттэрэ суох улааппыт оҕолорго 12 квартиралаах олорор дьиэ тутуллан үлэҕэ киириитин үөрүүлээх түгэнэ буолла. Бырабыыталыстыба отчуотун туруора тиийбит бөлөх ыраах сытар Өлөөн оройуонун олохтоохторун кытта үөрүүнү үллэһиннэ. Бүгүн саҥа дьиэбит киирэр үөрүүлээх күнүн эдэрдэргэ анаммыт абыраллаах саҥа алаһа дьиэбитин арчылааҥ, арыҥаччылааҥ! Рома Семенов ийэтэ кыратыгар суох буолан аймахтарыгар иитиллибитэ. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан таба ыстаадатыгар үлэҕэ үөрэнэн, кэлин улаатан да баран табаһытынан үлэлээбитэ. Оскуоланы бүтэрэн Дьокуускайга техникумҥа үөрэнэн слесарь-сантехник идэтин ылбыта. Үүммүт Саҥа дьыл Ромаҕа икки бүк үөрүүлээх түгэни бэлэхтээтэ. Таптыыр кыыһын Верониканы кэргэн ылан ыал буолла. Онтон бүгүн саҥа тутуллубут толору хааччыллыылаах дьиэ күлүүһүн тутта. 2 тыһыынча алтаттан 2 тыһыынча 12-гэ диэри бостуугунан үлэлээбитим, эдэр бостуугунан. Кэргэмминэн Федорова Вероника Михайловналыын бииргэ ыал буолан эрэбит. Иккиэн студеннарбыт. Кэргэним академ ылбыта. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ мустубут дьону саҥа дьиэ хаһаайыттарын, доруобуйа харыстабылын министрэ Александр Горохов, дьиэни туппут Домострой тэрилтэ салалтата, оройуон тэрилтэлэрэ, профкомнара эҕэрдэлээтилэр. Бөһүөлэк тас көстүүтүн тупсарар тулаайах оҕолорго анаммыт 12 квартиралаах дьиэ саҥа технологиянан аҕыйах кэм иһигэр тутуллан дьэндэйэн таҕыста. Мин курдук тыллаах эмээхсин суох. Ол курдук мин оҕолорум аҥа тутуллар благоустроенный дьиэҕэ икки оҕом киирдэ. Үөрүү диэн улахан. Толору хааччылыылаах сып-сылаас дьиэ оҕолордугар дьол уйатынан буоллун диэн кыра эрдэхтэриттэн көрөн-харайан улаатыннарбыт эбээлэрэ алгыстарын тиэртилэр. Сиэним Рома саҥа дьиэҕэ киирбитинэн бириний саҥа ыал буоллулар. Онон махтаныам этэ республика баһылыгар, бэйэбит баһылыкпытыгар. Вера Ларионова, Саха телевидениета, Өлөөн.